Bei mi uff. Schmier mi zu, du. Der dät die Preißen aa nimmer kümmern. So en Spatz. Den friss ich aa, den Spatz. Ich glaab, den friss ich glei. Der brot wie geboten. Oh Gott, wart emol. Die könnt ja theoretisch über den Schrank kommen, oder, die Buam? Wenn ich Pech hab. Das heißt, man müsste logischerweise da drunten zuziehen. Oder ich zieh da mal zu. Wenn ich da was dazwischen mach, ha? Dann werd der zu. Ich weiß ja gar nicht, da hinten am Strand. Gibt da was zum Entdecken? Da is aa nix drin. Aloe Vera. Die Ringelblume. Bitte fertig. Schmeckt schon. Aber da drin bist du ein reiner Fleischfresser, gell? Wart emol. Pass auf, was brauch ich noch? Ein Karnickelkäfig. Aber was bringt denn der? Den mein brauch ich, oder? Für Leder. Und der steht bei, wo steht denn das hin? Stört das da? Ein Stocklager, Steinlager. Ein Waffenhalter. Und ein Felllager. Ein Pavillon, geil. Ja, pass auf, so ein Türmchen, ha? Oder wir haben noch was zur Verteidigung. Ein Kronleuchter aus Knochen, ja, den brauch ich. Die Verteidigungswand, oh Gott. Vielleicht hätt ich sowas bauen sollen. Ja gut, ich tu mich einfach hier sitzen. Aber die Dinger da. Die machen immer Unsinn. Steht der da vor der Mauer? Dann kommt er nicht ohne. So, das bedeutet aber, Baumschlung, wie ein Damischer. Pass auf, den dreißt ma durch, ja? Do is des Stor, gell? Drauf gschissen. Einfach drüber baut. Des. Damit ma die Preis nimmer auf die Pelle rucken. Do kumm i noch rein, passt scho. En Katapult. Der net zu viel des Guten. Aber do brauch i jetzt 129 Baumstämme. Du weißt, was des heißt. Ich mein, wird ewig dauern. Ja, bumm, Großbaustell. So, dann sin ma jetzt bei 201. Wobei, do hinten. Ich mein, sicher, sicher. Ja, do schaut er durch, mir wurscht. Do sin ma, was sagst denn? Kann i scho penne? Um die Zeit? Nein. An irgendwas basteln is ma nimmer gut, oder? Wart emol, mir grillen noch. Allerdings sollt i do zumache. Pass auf, do hab i meinen Spatz drauf. Vielleicht sollt i einfach bei dem Erf. Wenn i so was drüber zieh, ha? Sagst du dazu? Do zwischendrin schön. Ja, do bei die Mauer. Do mein i, bin i bestimmt sicher. Do kennten selbst die Russen kommen. Pass auf, Steine. Du, so, wie schaut's denn aus? Ein Stöckchen. Hat er noch eins? Det war Stauern. War ein guter Plan, oder? Zur späten Stunde auszurennen in den Wald, um Steckern zu suchen. Zefix. Und mein Türchen, wo war das? Das sollt ich am besten mal gleich finden, gell? Falls es mal brenzlig wird. Pass auf. Das ist fertig. Bist du ready? Noch nicht. Das heißt, bis der ready ist, dann mal ein bisschen craften. Pass auf, kein Stock. Ein Bogen. Wie ist denn ein Bogen gegangen? Mit Baumharz? Aa nicht. Ein kleiner Stein. Zwillenmunition. So, Tobi, was hab ich jetzt gemacht? Ein verbesserter Stock. Mit einem Zahn dran, wie praktisch. Stein und Stoff, was denn dann? Ein verbesserter Stein. Super. Den wollt ich haben. Also bumm, er geht ins Bett. Er geht noch nicht hin. Hier verging die Zeit nicht. Das ist mein neuer Koffer. Werden die angeschwappt? Ich glaub nicht, oder? Bei der Wasser kann ich das saufen. Da fliegen Tabletten rum. Jetzt sagt er, du Stobi. Das ist mein Steak. Hab ich die schon gefressen oder brennt das noch? Oh Scheiße, mein letztes Soda. Der sollt am nächsten Tag nicht bauen gehen, sondern Nahrung suchen. Ja gut, kann verbrennt sein. Bettchen, wie schaut's aus? Jetzt geht's.